Seigneur mon Dieu, Père d'amour et de bonté infinie, dans ce silence sacré du matin, je viens à toi avec un cœur plein de gratitude. Un nouveau jour s'est levé, et le premier souffle de ce jour me rappelle que chaque battement de mon cœur, chaque respiration, chaque rayon de lumière qui entre par ma fenêtre sont des dons de toi, des signes de ton soin et de ta miséricorde qui se renouvellent à chaque aube. Comme le dit ta parole, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Lamentations 3, 22, 23. Aujourd'hui, Seigneur, je veux commencer ce jour en reconnaissant ta fidélité et ton amour. Merci, Père, car avant même que je prononce un mot, tu connais déjà le plus profond de mon être. Tu m'as vu me lever, tu connais mes pensées, tu sondes mon cœur et tu sais tout ce qui y habite, les joies, les craintes, les rêves, les inquiétudes. Et pourtant, bien que tu connaisses mes faiblesses et mes limites, tu m'aimes d'un amour éternel. Seigneur, comment ne pas me rendre devant tant d'amour? Comment ne pas te remercier de m'avoir accordé le don de la vie, une fois de plus? En ce matin, Seigneur, je veux t'offrir non seulement des paroles, mais tout mon cœur. Un cœur qui se réveille assoiffé de toi, désireux d'être en ta présence, de trouver en toi le sens véritable de l'existence. Je viens à toi, Père, comme un enfant qui cherche les bras de son Père dès le réveil. Car je sais qu'en toi se trouve la source de ma paix, de ma force, de mon espérance. Je sais que rien dans ce monde ne peut combler le vide de l'âme comme ta présence le comble. Seigneur, devant le ciel qui s'ouvre en douces couleurs en ce nouveau jour, je contemple l'œuvre de tes mains et je m'émerveille. Je vois le soleil qui se lève, les oiseaux qui chantent, la brise légère qui caresse mon visage, et tout cela me parle de toi. Tout me rappelle que tu es le créateur de toutes choses, le Dieu qui a ordonné au jour de naître et à la nuit de se reposer, le Dieu qui soutient l'univers par sa parole et qui pourtant se penche pour écouter ma prière. Quel grand mystère, Seigneur! Toi, si grand, si saint, si parfait, tu inclines ton oreille au cri de ce petit et fragile enfant. Père bien-aimé, en ce début de journée, je veux ouvrir mon cœur devant toi. Je veux commencer cette journée avec un esprit soumis à ta volonté. Viens, Seigneur, habite en moi. Prends chaque pensée, chaque sentiment, chaque intention. Guide mes pas, dirige mes paroles, sanctifie mon regard, purifie mon esprit. Que tout au long de cette journée, je puisse refléter ta lumière et être un instrument de ta paix dans ce monde. Que mes actes soient une louange silencieuse pour toi et que ma vie soit un hymne de gratitude pour tes merveilles. Je te remercie, Père, pour le don de la santé, pour la force de me lever, pour le pain qui nourrira mon corps, pour l'eau qui étanchera ma soif, pour l'air que je respire et qui donne vie à mon être. Je te remercie pour ma famille, pour mes amis, pour chaque personne que tu as placée sur mon chemin comme signe de ton amour. Je te remercie, Seigneur, pour les épreuves qui me font grandir, pour les difficultés qui purifient mon caractère, pour les joies qui illuminent ma route. Merci, Seigneur, car en tout, je vois ta main. En tout, je reconnais ton soin. En tout, je ressens ton amour qui m'enveloppe. En ce matin, Seigneur, je te remercie également pour le don de ta parole, qui est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Qu'elle soit mon guide, ma nourriture, mon refuge tout au long de cette journée. Que je sache entendre ta voix dans les choses simples comme dans les grandes décisions. Que je sache discerner ta volonté et avoir le courage de la suivre, même lorsque le chemin semble difficile. Père chéri, dans le silence de ce matin, je te prie, apaise mon cœur. Délivre-moi des inquiétudes qui souvent volent ma paix. Apprends-moi à te faire confiance pleinement, comme un enfant fait confiance aux bras sûrs de son père. Donne-moi des yeux pour voir tes bénédictions dans chaque détail de ma journée. Donne-moi la sensibilité pour reconnaître ta présence dans les petites choses, dans le sourire de quelqu'un, dans la gentillesse reçue, dans le travail accompli, dans le repos bien mérité. Seigneur, que cette journée soit un présent que je te rends sous forme de gratitude, d'amour et de service.
Que je sache aimer comme tu aimes, pardonner comme tu pardonnes, accueillir comme tu accueilles. Que je sois un instrument de réconciliation, de paix, d'espérance. Que là où il y a de la tristesse, j'apporte la joie. Là où il y a du découragement, j'apporte l'encouragement. Là où il y a de la solitude, j'apporte la compagnie. Que mes mains servent, que mes lèvres bénissent, que mes yeux voient le bien, que mes oreilles écoutent avec compassion, que mes pieds marchent vers le bien. Père Saint, aujourd'hui je veux te dire que mon plus grand désir est d'être en ta présence. Que mon plus grand plaisir soit d'entendre ta voix et d'obéir à ta volonté. Que rien dans ce monde, Seigneur, n'ait plus de valeur pour moi que ton amour et ta grâce. Comme le dit le psalmiste, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Que cette vérité guide toute ma journée, que cette certitude accompagne chacun de mes pas. L'Éternel est mon berger. L'Éternel prend soin de moi. L'Éternel est avec moi. En cet instant, Seigneur, je te présente aussi mon cœur, et je te demande de l'examiner. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, 23, 24. Que je commence ce jour avec un cœur pur, une âme légère, un esprit renouvelé. Pardonne mes fautes, Seigneur, purifie mes pensées, fortifie ma foi. Que ni rancune, ni ressentiment, ni peur, ni doute n'aient de place en moi. Que je sois libre pour t'aimer, te servir, vivre pour ta gloire. Père de bonté, en ce matin, je t'invite à marcher avec moi. Tiens-moi par la main, Seigneur. Je ne veux pas faire un pas sans toi. Je ne veux pas prendre de décision sans ta direction. Je ne veux pas vivre ce jour sans ta présence constante à mes côtés. Que ton Saint-Esprit me guide, m'inspire, me corrige lorsque c'est nécessaire, m'encourage lorsque je vacille, me soutienne lorsque je faiblis. Que cette journée soit marquée par ta présence, une journée où je puisse lever les yeux vers toi et dire « Merci Seigneur, car tu es avec moi. Seigneur, je te confie également mes défis et mes préoccupations. Tu sais ce qui m'attend aujourd'hui. Tu connais les combats que j'aurai à mener, les difficultés qui surgiront, les obstacles sur mon chemin. Mais je mets ma confiance en toi, Seigneur. Je sais que tu es plus grand que toute difficulté. Je sais que rien ne t'est impossible. C'est pourquoi je te demande, donne-moi la sagesse, donne-moi la patience, donne-moi la force. Apprends-moi à attendre ton temps, à agir avec prudence, à faire confiance à ton plan, même quand il m'est caché. Père bien-aimé, je termine cette prière du matin en te louant et te bénissant. Tu es le Dieu de ma vie, le Dieu de mon matin, le Dieu qui transforme chaque aube en une nouvelle opportunité d'aimer, de servir, de grandir, de recommencer. Que ce jour soit tout à toi, que ma vie soit tout à toi, que mon cœur t'appartienne entièrement, et qu'à la fin de cette journée je puisse regarder en arrière et dire « Seigneur, cela valait la peine de marcher avec toi, cela valait la peine de te confier ma journée, cela valait la peine de vivre en ta présence. Merci, Seigneur, pour ce jour de plus. Merci pour ta grâce, pour ta paix, pour ta compagnie. Que ton amour m'enveloppe, que ta paix m'accompagne, que ta lumière éclaire mon chemin. » Au nom de Jésus, je te remercie et te loue, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que mon âme s'est apaisée devant toi en ce début de journée, je viens à toi avec un cœur encore plus ouvert, dépouillé de toute défense, nu devant ta sainteté, pour confesser mes fautes, mes péchés, mes faiblesses. Tu me connais, Seigneur. Tu sais tout ce qui est en moi, ce que je montre au monde et ce que toi seul vois lorsque le silence de la nuit ou la solitude de l'âme révèle qui je suis vraiment. Je ne peux rien te cacher, ô Dieu. Comme il est écrit, nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Hébreux 4, 13. Père bien-aimé, je viens aujourd'hui confesser combien de fois j'ai marché sur des chemins qui ne sont pas les tiens. Combien de fois, Seigneur, j'ai laissé l'orgueil prendre place dans mon cœur. Combien de fois, sans m'en rendre compte,
J'ai choisi de compter sur ma propre force, sur ma sagesse limitée, oubliant que sans toi, je ne suis rien et que je ne peux rien faire. Seigneur, pardonne-moi, car même si mes intentions étaient en bonne, combien de fois j'ai détourné mes yeux de toi et suivi l'orgueil, la vanité ou la peur qui guidaient en mes pas. Et le résultat n'a été que fatigue, vide et douleur. Père, combien de fois, dans l'empressement à résoudre mes problèmes, je me suis précipité. J'ai parlé quand j'aurais dû me taire, j'ai jugé quand j'aurais dû comprendre, j'ai blessé quand j'aurais dû guérir. Je confesse, Seigneur, que j'ai péché contre toi et contre mes frères, par des pensées impures, par des paroles dures, par des actes qui ne reflétaient pas ton amour. Et maintenant, dans ce moment d'abandon intime, je viens supplier ta miséricorde. Je crie comme le psalmiste, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. » Psaume 51, 3, 4. Seigneur, je sais combien le péché blesse ton cœur. Je sais combien mes mauvais choix, mes gestes impatients, mon indifférence devant la douleur des autres, ma négligence dans la prière, mon égoïsme caché, tout cela érige un mur entre toi et moi. Et pourtant, Père, je sais aussi que ton amour est plus grand que toutes mes fautes. Je sais que ta grâce est un océan où mes péchés se noient et disparaissent. Je sais que le sang de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, a été versé sur la croix, afin que je puisse trouver le pardon et la restauration. C'est pourquoi je viens à toi, le cœur brisé, les yeux embués, l'âme assoiffée de réconciliation. Seigneur, je ne veux plus vivre loin de toi. Je ne veux plus essayer d'avancer seul. Je ne veux plus compter sur la faiblesse de mes propres forces. J'ai besoin de toi, Père. J'ai besoin de ta main qui me relève lorsque je tombe, de ton regard qui me guide quand tout semble obscur, de ta voix qui m'appelle quand je m'égare. Car Seigneur, sans toi, je ne suis que poussière emportée par le vent. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Jean 15, 5. Oui, Seigneur, sans toi, je ne suis rien. C'est pourquoi aujourd'hui je me prosterne à tes pieds, et j'implore ta présence restauratrice. Père de miséricorde, viens par ton Saint-Esprit et purifie le temple de mon cœur. Ôte tout ce qui te déplaît, toute fierté, toute envie, tout mensonge, toute rancune enfouie, tout ressentiment caché. Purifie-moi, Seigneur, par ton feu saint. Brûle en moi tout ce qui ne vient pas de toi. Renouvelle-moi, recrée-moi, transforme-moi à l'image de Christ. Car je veux t'appartenir, Seigneur. Je veux être entièrement à toi, pas seulement en parole, mais en vérité, en essence, en vie. Je te confesse, Seigneur, que tant de fois je n'ai pas aimé comme tu nous l'as commandé. Tant de fois j'ai fermé mon cœur à mon prochain. Tant de fois j'ai été indifférent à la douleur devant moi. Pardonne-moi, Seigneur, pour chaque fois où j'ai détourné le regard quand quelqu'un tendait la main. Pardonne-moi pour chaque larme que j'aurais pu essuyer et que je n'ai pas essuyée. Pardonne-moi pour les paroles de vie que j'aurais pu dire et que je me suis tu. Pour les gestes de bonté que j'aurais pu faire et que je n'ai pas fait. Pardonne-moi, Seigneur. Je ne veux plus vivre ainsi. Je veux un cœur nouveau, un cœur sensible à ton toucher et aux besoins de ceux qui m'entourent. Seigneur, je reconnais devant toi, il n'y a aucun bien en moi qui ne vienne de toi. Il n'y a aucune force en moi qui ne soit ta force. Il n'y a aucune lumière en moi qui ne soit le reflet de ta lumière. C'est pourquoi, Père, je te demande, recrée-moi, donne-moi un cœur nouveau. Accorde-moi un esprit renouvelé, un esprit humble, brisé et prêt à obéir. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 12. Que ton œuvre de restauration commence en moi en ce nouveau jour, et que je marche dans une vie nouvelle, laissant derrière ce qui est passé, regardant en avant avec espoir, foi et confiance en ton amour. Père éternel, je dépends de toi. J'ai besoin de toi à chaque instant. Ta présence est l'air que je respire, la nourriture de mon âme, la lumière qui éclaire mon chemin. Sans toi, Seigneur, la journée est vide.
Le travail est vain, la vie perd son sens. Je veux, Seigneur, marcher aujourd'hui dans la dépendance de ton amour. Je veux entendre ta voix murmurer à mon cœur et guider mes pas. Je veux être conduit par toi, comme une brebis qui connaît et suit la voix du berger. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, 1. Oui, Seigneur, je ne manquerai de rien si je suis avec toi. Ni la paix, ni la joie, ni la force de continuer, ni le pardon dont j'ai tant besoin. Seigneur, je confesse, sans toi mon âme se perd. Sans toi mes yeux s'aveuglent, mon cœur s'endurcit, mes pas s'égarent. Mais avec toi, Seigneur, il y a restauration. Il y a un nouveau départ. Il y a de l'espérance. C'est pourquoi, ce matin, je te remets encore une fois tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Je te remets mes rêves et mes peurs, mes certitudes et mes doutes, mes victoires et mes chutes. Tout est à toi, Seigneur, car tout vient de toi et tout t'appartient. Que ta miséricorde m'enveloppe, Seigneur, que ton pardon me lave complètement, que ta grâce me renouvelle, que je marche en ce nouveau jour, la main dans la tienne, les yeux fixés sur toi, le cœur soumis à ta volonté, et qu'à la fin de ce jour, je puisse regarder en arrière et voir que chaque pas a été dirigé par toi, chaque décision prise sous ta lumière, chaque parole dite sous ton inspiration. Père d'amour, aide-moi à pardonner comme j'ai été pardonné. Que je sache étendre à mon prochain la même miséricorde que je reçois de toi chaque matin. Que je sache être patient avec les fautes des autres comme tu es patient avec moi. Que je sache être compatissant, généreux, humble, car je sais combien j'ai besoin de ta compassion, de ta générosité, de ta patience. Apprends-moi, Seigneur, à être un reflet de ton amour dans le monde. Et quand le découragement voudra m'envahir, quand la fatigue des luttes voudra m'abattre, quand le poids des erreurs passées voudra m'enchaîner, rappelle-moi, Seigneur, qu'en toi, il y a la libération. Qu'en toi, il y a une nouvelle chance. Qu'en toi, il y a la vie en abondance. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1, 9. Je confesse, Seigneur, et je compte sur ta fidélité. Je me repens, Seigneur, et je m'accroche à ta grâce. Je me prosterne, Seigneur, et j'espère en ton pardon. Merci, Père, car je sais que tu m'entends déjà. Merci car ta miséricorde se lève sur moi comme le soleil de ce matin. Merci car ton amour couvre la multitude de mes péchés. Merci car ton Esprit Saint agit déjà, restaurant, renouvelant, ravivant mon être. Aujourd'hui, Seigneur, je veux vivre sous ton pardon et ta grâce. Je veux marcher dans ta lumière. Je veux t'appartenir dans chaque pensée, chaque parole, chaque geste. Qu'il en soit ainsi, Père, pour ta gloire. Amen. Père bien-aimé, après t'avoir remercié pour le don de ce nouveau jour et m'être répandu devant toi dans un sincère repentir, je reviens maintenant, te parler avec un cœur qui désire ardemment ta présence dans chaque détail de mon chemin. Seigneur, je sais combien je suis petit face aux responsabilités qui m'attendent. C'est pourquoi, ce matin, avant même de commencer la moindre tâche, je fléchis les genoux devant toi, reconnaissant que j'ai besoin de ta protection, de ta sagesse et de ta direction dans tout ce que je ferai. Seigneur mon Dieu, je t'en supplie, étends ta main puissante sur moi pendant que je parcours les chemins de ce jour. Délivre-moi de tout mal, de tout piège de l'ennemi, de toute embûche cachée, de toute situation qui pourrait m'éloigner de ta volonté. Comme le dit ta parole, l'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 121, 8. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Garde-moi au moment de quitter la maison, sur les chemins que je prendrai, dans les conversations que j'aurai, dans les décisions que je devrai prendre. Que ta protection soit mon bouclier invisible, protégeant mon corps, mon esprit et mon âme de tout ce qui pourrait me blesser ou m'égarer. Père Saint, je te demande aussi de me donner la sagesse. Une sagesse qui ne vient pas des hommes, mais qui découle de ton trône de grâce. Tu sais, Seigneur, combien de choix je dois faire aujourd'hui. Certains sembleront simples, d'autres pèseront lourdement sur mes épaules. Mais en toute chose, Seigneur, je ne veux pas m'appuyer sur mon intelligence limitée.
Je veux me confier en toi, en ta direction parfaite. Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Jacques 1, 5. Me voici, Père, te demandant la sagesse que toi seul peux donner. Que chacune de mes paroles soit mesurée par toi. Que chacune de mes pensées soit éclairée par ta lumière. Que chacun de mes actes soit guidé par ta main. Seigneur, face aux tâches qui m'attendent, face aux défis que le jour apportera, je te prie, donne-moi la clarté d'esprit, la sérénité dans l'action et la fermeté dans mes intentions. Que je ne me perde pas dans les distractions, que je ne me laisse pas dominer par la précipitation ou l'anxiété. Que tout ce que je ferai aujourd'hui soit fait avec dévouement, avec amour, avec intégrité. Que je vois mon travail comme une façon de te servir et que dans tout ce que je réaliserai, grand ou petit, je te glorifie. Aide-moi, Seigneur, à accomplir mes devoirs avec joie, à affronter les difficultés avec courage, à accueillir les critiques avec humilité et à célébrer les victoires avec gratitude. Père de bonté, je te remets mon foyer, ma famille, les personnes que j'aime. Tu sais combien elles sont précieuses à mon cœur, et combien mon âme s'inquiète pour leur sécurité, leur paix et leur bien-être. C'est pourquoi je te demande, Seigneur, protège mes proches sous l'ombre de tes ailes. Éloigne-les du danger, préserve-les de la violence, de la maladie, des mauvaises fréquentations. Que ton ange campe autour de chacun d'eux, comme il est écrit. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Psaume 34, 7. Bénis le travail de leurs mains, Seigneur. Fortifie leur corps, renouvelle leur force, remplis leur esprit de bonnes pensées, leur cœur d'amour et leurs paroles de bénédiction. Que, aujourd'hui, dans chaque geste, chaque regard, chaque attitude, nous soyons, en famille, le reflet de ton amour dans ce monde. Seigneur, dirige aussi ma conduite, que je sois, où que je sois, un messager de ta paix. Que ma présence apporte la consolation là où il y a de la tristesse, l'espoir là où il y a du découragement, la lumière là où il y a des ténèbres. Que ma bouche ne s'ouvre que pour bénir, jamais pour blesser. Que mes yeux voient au-delà des apparences, qu'ils sachent discerner la douleur cachée dans le cœur du prochain. Que mes mains soient toujours prêtes à aider, mes oreilles disposées à écouter, mes pieds prêts à marcher vers le bien. Aide-moi, Seigneur, à ne pas rendre le mal pour le mal, à ne pas répondre à l'offense par l'offense, mais à agir comme ton enfant, comme quelqu'un qui a été touché par ta grâce et qui veut répandre cet amour autour de lui. Père bien-aimé, tu sais combien de décisions s'imposeront à moi aujourd'hui. Certaines sembleront petites, mais auront des conséquences que je ne soupçonne même pas. D'autres pèseront dans la balance de l'avenir et exigeront de moi du discernement et de la prudence. C'est pourquoi je te supplie, éclaire mon intelligence, que je sache choisir le chemin du bien, le chemin de la vérité, le chemin qui te plaît, que je n'ai pas peur de suivre ce qui est juste, même si cela est plus difficile, même si cela est solitaire, que je sache entendre ton conseil, même quand le monde crie plus fort, que je recherche ta volonté au-dessus de la mienne, que je fasse confiance à ton plan, même si je ne vois pas ce qu'il y a au-delà du tournant du chemin. Seigneur, je te demande aussi de me préserver des tentations de ce jour, que les yeux de mon cœur soient fixés sur toi si fermement que je ne dévie ni à droite ni à gauche, que je ne cède pas à l'orgueil, à la vanité, à la colère, à l'égoïsme, à la convoitise, que je n'autorise aucun sentiment impur à trouver refuge dans mon âme, que ma vie soit un temple où habite ton esprit, où ton amour règne, où ta paix domine. Aide-moi à veiller, Seigneur. Aide-moi à prier sans cesse, à marcher dans la sainteté, à chercher ta face à chaque instant. Père de grâce, mets dans mon cœur la patience pour faire face aux imprévus, aux difficultés, aux personnes difficiles. Donne-moi un esprit doux et humble, comme celui de ton Fils Jésus. Que je sache être un instrument de réconciliation là où il y a des conflits. Que je sois porteur d'espérance là où il y a du découragement. Que je sois le signe de ta présence là où il y a de la solitude. Que ma vie aujourd'hui prêche ton amour plus que mes paroles.
que mes actes parlent plus fort que mes discours, et qu'à la fin de ce jour, je puisse à nouveau fléchir les genoux et dire « Merci mon Dieu, car en tout tu m'as soutenu. Merci de m'avoir donné la force de lutter, la sagesse de décider, l'amour de partager, la paix de vivre. Qu'il en soit ainsi, Seigneur, pour ta gloire. Qu'il en soit ainsi, car sans toi je ne peux rien, je ne suis rien, je n'ai rien. Que ce jour soit à toi, et que ma vie soit une louange qui te soit agréable. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, je prie et je me confie en toi. Amen. Père saint, Père bien-aimé, en ce moment sacré de l'aube, après t'avoir rendu grâce, avoir confessé mes faiblesses et t'avoir supplié de me guider en ce nouveau jour, je viens maintenant à toi, Seigneur, pour te parler de ma foi. Une foi qui vacille si souvent face aux tempêtes, mais qui, même fragile, te cherche de toute la force qu'il lui reste au fond du cœur. Seigneur, c'est en toi que je place mon espérance, c'est sur ta parole que j'affermis mon cœur. C'est dans ton amour que je trouve refuge lorsque les afflictions de la vie se lèvent comme des vagues impétueuses contre ma frêle embarcation. Ô Dieu, tu sais combien le cœur humain s'agite devant les épreuves. Tu connais mon âme, et tu sais comment les douleurs, les pertes, les incertitudes et les peurs tentent d'ébranler les fondations de ma confiance. Mais aujourd'hui, Seigneur, je veux proclamer de mes lèvres et de mon âme que, malgré les tribulations, je choisis de croire. Malgré les larmes, je choisis d'espérer. Malgré les nuits obscures, je choisis de fixer mes yeux sur ta lumière qui ne s'éteint jamais. Comme le dit ta parole, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Oui Seigneur, tu as vaincu, et parce que tu as vaincu, moi aussi je peux vaincre, non par ma force, mais par ta puissance qui agit en moi. Père de miséricorde, lorsque les vents contraires souffleront aujourd'hui, aide-moi à garder les yeux fixés sur ton Fils Jésus, comme Pierre marchant sur les eaux. Que je ne sois pas entraîné par le doute, que je ne laisse pas la peur me paralyser, que je ne me perde pas dans la mer des préoccupations. Aide-moi à me souvenir que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire qui doit être révélée en nous. Romains 8, 18. Que chaque larme soit la semence d'une joie plus grande, que chaque combat soit un pas de plus vers toi, que chaque difficulté soit une occasion de goûter ta fidélité. Seigneur, bien souvent mon cœur est abattu par des luttes que je ne comprends pas, par des douleurs qui semblent plus grandes que mes forces, par des pertes qui laissent des blessures profondes dans mon âme. Mais c'est dans ces moments-là, Père, que j'ai le plus besoin de me souvenir. Ton amour me soutient, ton amour m'entoure, ton amour me garde. Qui nous séparera de l'amour du Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 35, 37. Seigneur, rien, absolument rien, ne pourra me séparer de ton amour. Que cette vérité soit le fondement de mon espérance, l'encre de mon âme. Ô Dieu fidèle, au milieu des douleurs, aide-moi à ne pas perdre la joie du salut. Que ton Saint-Esprit renouvelle en moi l'assurance de tes promesses éternelles. Des promesses qui ne faillent pas, des promesses qui demeurent, des promesses qui soutiennent et fortifient, des promesses de vie, de paix, de victoire, des promesses que les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 30, 6. Des promesses que tu essuieras toute larme de nos yeux et qu'il n'y aura plus de mort, ni de deuil, ni de cri, ni de douleur. Apocalypse 21, 4. Seigneur, affermis mon cœur dans ces vérités, que je sache attendre l'accomplissement de ton temps, que je sache faire confiance à ton plan, que je sache me reposer dans ta fidélité. Père d'amour, face aux défis du jour et aux épreuves qui pourraient surgir, donne-moi un cœur persévérant, un cœur qui ne cesse de croire, qui ne cesse d'espérer, qui ne cesse de combattre le bon combat de la foi. Que je sache revêtir aujourd'hui l'armure spirituelle que nous enseigne ta parole, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, le bouclier de la foi, le casque du salut, l'épée de l'esprit, qui est ta parole,
et les pieds chaussés du zèle pour annoncer l'évangile de paix. Éphésiens 6, 13, 17. Que je sois prêt à résister aux mauvais jours et, après avoir tout surmonté, à rester ferme. Seigneur, si les afflictions me touchent aujourd'hui, aide-moi à me souvenir que tu es le Dieu qui transforme la douleur en bénédiction, les pleurs en danse, le deuil en chant de victoire. Donne-moi des yeux spirituels pour voir au-delà des circonstances, pour discerner ta main à l'œuvre même lorsque tout autour semble sombre. Donne-moi des oreilles attentives pour entendre ta voix dire « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe 41, 10. Que cette promesse s'accomplisse dans ma vie aujourd'hui, Seigneur. Que ton soutien me relève quand je tombe. Que ta force me porte lorsque je n'ai plus de force pour avancer. Père Saint, lorsque le découragement tentera de m'envahir, lorsque la fatigue du combat voudra étouffer l'espérance, aide-moi à me souvenir que ma force ne vient pas de moi, mais de toi. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Seigneur, renouvelle mes forces en ce matin. Renouvelle mon courage. Renouvelle ma foi. Que je puisse courir vers tes bras lorsque tout semblera trop difficile. Lorsque le fardeau semblera trop lourd. Lorsque le chemin semblera trop long. Seigneur, que ton Saint-Esprit soit aujourd'hui mon consolateur, mon guide, mon soutien. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7. Que rien, absolument rien, ne vienne voler la paix que tu me donnes. Que ni les mauvaises nouvelles, ni les paroles dures, ni les difficultés inattendues ne puissent ébranler le rocher sur lequel je suis établi. Et ce rocher, c'est toi, Seigneur. Tu es ma sécurité, tu es ma forteresse, tu es mon secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 2. Père bien-aimé, que tes promesses soient aujourd'hui la nourriture de mon âme, le soutien de mon espérance, la lumière sur mon sentier. Que je sache attendre avec patience, comme celui qui sème et qui attend le temps de la moisson. Que je sache faire confiance comme Abraham a fait confiance, espérant contre toute espérance, certain que celui qui a promis est fidèle pour accomplir. Que je sache persévérer comme Paul a persévéré, même enchaîné, même persécuté, même blessé, car il savait que rien en ce monde ne pouvait se comparer à la gloire qui l'attendait. Ô Dieu, remplis mon cœur de la joie qui vient de la certitude de ta présence, que même au milieu des afflictions, je sache sourire, louer et bénir ton nom, car je sais que tu es avec moi, et cela me suffit. Je sais que tu marches devant moi, et cela me donne du courage. Je sais que tu tiens ma main, et cela me donne de la sécurité. Je sais que tu es mon Dieu éternel, et cela remplit mon cœur d'espérance. Seigneur, que ma vie soit aujourd'hui un témoignage vivant de ta fidélité. Que ceux qui me rencontrent voient en moi quelqu'un qui te fait confiance, au-delà des circonstances. Quelqu'un qui espère en toi malgré les douleurs. Quelqu'un qui te loue en toute situation. Que je sois un phare de ton espérance, un reflet de ta lumière, un canal de ton amour. Que là où il y a du découragement, j'apporte l'encouragement. Là où il y a de la peur, j'apporte le courage. Là où il y a du doute, j'apporte la foi. Là où il y a des ténèbres, j'apporte ta lumière. Père de bonté, tout au long de ce jour, lorsque les luttes surgiront, lorsque les défis apparaîtront, lorsque les chemins se resserreront, que je ne détourne pas mon regard de toi, que je ne perde pas de vue le ciel qui m'attend, la couronne que tu as promise à ceux qui persévèrent jusqu'au bout, que je n'oublie pas que ce monde n'est qu'un passage, que ma véritable patrie est auprès de toi, que mon but final est ton étreinte éternelle. Que cette espérance me soutienne, que cette certitude me guide, que cette promesse me fortifie. Merci Seigneur, car en toi je suis plus que vainqueur. Merci, car même si les afflictions sont nombreuses, tu me délivres de toutes. Psaume 34, 20. Merci, car même si les larmes coulent, tu les recueilles et les transformes en bénédiction. Merci, car même si les nuits sont longues, ton soleil se lève toujours à nouveau. Merci,
car rien ne peut éteindre l'amour que tu as pour moi, et rien ne peut empêcher tes plans pour ma vie. Merci, car tu es fidèle, tu es bon, tu es Dieu, et cela suffit à mon cœur. Seigneur, prends ce jour entre tes mains, prends ma vie, prends mes combats, prends mes douleurs, prends mes espérances, que tout soit à toi, que tout soit pour ta gloire, que je marche aujourd'hui comme celui qui croit que tu es plus grand que toute affliction, comme celui qui sait que la victoire a déjà été acquise à la croix, comme celui qui a confiance que l'amour du Christ est le plus grand des trésors et la plus grande des sécurités, et que ce soir, lorsque le soleil se couchera, je puisse de nouveau plier les genoux et dire « Seigneur, cela valait la peine de te faire confiance, cela valait la peine d'attendre tes promesses, cela valait la peine de marcher dans la foi. Ainsi soit-il, Seigneur, pour ta gloire, à jamais. Amen. » Seigneur mon Dieu, Père de miséricorde et d'amour éternel, j'arrive à la fin de ce moment de prière avec le cœur réchauffé par ta présence. Après t'avoir remercié pour le don d'un jour de plus, après avoir confessé mes faiblesses, supplié ta protection et ta direction, réaffirmer ma foi en tes promesses au milieu des afflictions, je viens maintenant, Seigneur, t'offrir ma plus profonde gratitude et consacrer entièrement ce jour entre tes mains. Car tout vient de toi, tout existe par toi et pour toi, et je veux que ma vie, chaque instant d'elle, soit une louange à ton nom. Merci Seigneur, car je sais que jusqu'ici, tu m'as soutenu. Merci parce que même lorsque je ne m'en rends pas compte, ta main est sur moi, elle me guide, me protège, me soutient avec un amour sans limite. Merci parce que tu es celui qui ne m'abandonne jamais, qui ne me rejette jamais, qui ne m'oublie jamais. Comme le dit ta parole, une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? N'a-t-elle pas pitié du fils de ses entrailles? Quand bien même elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai pas. Ésaïe 49:15. Seigneur, quelle merveilleuse promesse! Comment ne pas te louer pour un amour si fidèle? Je te rends grâce, Père, pour tout ce que tu as fait dans ma vie, pour les bénédictions que je vois et celles que je ne vois pas, pour les délivrances silencieuses, pour les prières exaucées que je n'ai même pas pensé à faire, pour les portes que tu as ouvertes et aussi pour celles que tu as fermées pour mon bien. Merci pour les leçons que les épreuves m'ont apprises, pour les victoires que ta grâce m'a accordées, pour la paix que ta présence a répandue dans mon cœur durant les jours heureux et les jours difficiles. Merci parce qu'en tout, Seigneur, ton amour s'est manifesté et se renouvelle chaque matin. Et avec ce cœur reconnaissant, Seigneur, aujourd'hui je consacre entièrement cette journée à toi. Me voici, Père, ton serviteur, ton Fils bien-aimé, acheté et racheté par le sang de ton Fils Jésus-Christ. Que chaque seconde de cette journée soit tienne, que chacun de mes mots soit le tien, que chacune de mes pensées soit guidée par ta lumière, que chacun de mes gestes, chaque choix, chaque regard, chaque pas, tout, absolument tout, soit fait pour ta gloire. Je ne veux pas vivre cette journée pour mes propres intérêts, Seigneur. Je ne veux pas rechercher ma propre volonté. Je veux avant tout que ta volonté s'accomplisse en moi. Remets ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Psaume 37, 5. Je remets, Seigneur, je remets avec joie, je remets avec confiance. Je remets parce que je sais que dans tes mains, tout trouve son meilleur destin. Père bien-aimé, je te supplie maintenant pour une transformation continue dans ma vie. Je ne veux pas être le même qu'hier. Je ne veux pas stagner sur le chemin. Je ne veux pas me contenter de ce que j'ai vécu ou atteint. Je veux plus de toi, Seigneur. Je veux être façonné, renouvelé, transformé, jour après jour, à l'image de ton Fils Jésus. Prends mon cœur, Seigneur, et fais-y une œuvre nouvelle. Arrache de moi ce qui ne te plaît pas. Plante en moi les fruits de ton esprit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, la douceur, la maîtrise de soi. Galates 5, 22, 23. Que je sois toujours plus semblable au Christ, dans mes paroles, mes attitudes, mes pensées, mes sentiments. Seigneur, transforme mes yeux pour qu'ils voient le monde comme tu le vois. Que je sache voir au-delà des apparences, au-delà des masques,
au-delà des différences. Que je voie la douleur cachée chez mon prochain, que je perçoive le besoin caché, que je reconnaisse l'occasion d'aimer là où beaucoup jugent ou condamnent. Transforme mes oreilles, pour qu'elles sachent t'écouter avec attention, respect et compassion. Que je ne sois pas prompte à répondre, mais que je sache accueillir dans le silence et une écoute sincère. Transforme mes lèvres pour qu'elles soient source de bénédiction et non de malédiction. Que de ma bouche sortent des paroles qui édifient, qui relèvent, qui guérissent, qui consolent. Transforme mes mains pour qu'elles soient des instruments de ton action. Qu'elles sachent servir, aider, soutenir, partager. Transforme mes pieds pour qu'ils courent vers le bien, pour qu'ils portent ton amour, pour qu'ils soient prompts à accomplir ta mission. Père de bonté, je te consacre aussi tous mes projets, mes rêves, mes plans. Que rien, absolument rien, ne soit en dehors de ta volonté. Que tout ce que je désire soit aligné à ton dessein. Et s'il y a en moi des projets qui ne te plaisent pas, Seigneur, que ton esprit les défasse et me montre le bon chemin. Car mieux vaut marcher sur ton chemin, même s'il est étroit et difficile, que de suivre de larges avenues loin de toi. Que mes rêves soient tes rêves pour moi, que mes désirs soient tes désirs plantés dans mon cœur, que mes plans soient guidés par ta main. Seigneur, aide-moi aujourd'hui à être lumière là où il y a des ténèbres, que ma vie prêche l'évangile plus que mes paroles, que ma présence apporte la paix là où il y a conflit, l'espérance là où il y a découragement, l'amour là où il y a froideur, que là où je passe, je laisse des traces de bonté, de justice, de vérité. Que je sois aujourd'hui, Seigneur, une lettre vivante de ton amour pour le monde. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Matthieu 5,14. Que ma lumière brille, non pour ma gloire, mais pour que ton nom soit exalté. Père éternel, en ce moment final de ma prière, je veux déclarer devant toi, avec toute la sincérité de mon cœur, je te fais confiance. Je fais confiance à ton amour qui ne faillit jamais. Je fais confiance à ta grâce qui me soutient. Je fais confiance à ta bonté qui se manifeste toujours. Je fais confiance à ta puissance qui est plus grande que tout défi, plus grande que toute peur, plus grande que tout obstacle. Je fais confiance à ton plan qui est parfait, à ton temps qui est le meilleur, à ta volonté qui est toujours bonne, agréable et parfaite. Romains 12, 2. C'est pourquoi, Seigneur, je te remets ce jour. Je te remets ma vie, ma maison, ma famille, mon travail, mes paroles, mes gestes. Je te remets tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Que je vive aujourd'hui comme celui qui t'aime vraiment, qui te sert de tout son cœur, qui te fait confiance par-dessus tout. Que ce soir, en regardant en arrière, je vois ton action dans chaque détail, ton soin dans chaque instant, ta main dans chaque circonstance, et que mon cœur soit rempli de gratitude en réalisant qu'il vaut la peine de vivre pour toi, de marcher avec toi, de faire confiance à ton amour. Seigneur, je déclare, ma vie est tienne, mon aujourd'hui est tien, mon demain est tien, tout mon être t'appartient, et rien, absolument rien ne pourra me séparer de ton amour. Aucune affliction, aucune douleur, aucune perte, aucune peur, car je sais en qui j'ai cru. 2 Timothée 1,12. Je sais que tu es fidèle, je sais que tu es bon, je sais que tu es Dieu, et cela suffit à mon cœur. Que ce jour je marche dans la paix de ton esprit, que je repose dans la certitude de ton soin, que je vive dans la joie de ta présence, que je sois transformé un peu plus à l'image du Christ, que je t'aime davantage, que je te serve mieux, que je te fasse plus pleinement confiance, que je sois, aujourd'hui et toujours, ton Fils bien-aimé, ton serviteur fidèle, ton adorateur sincère. Et pour que ce moment de prière reste gravé au fond de mon âme et dans le cœur de ceux qui prient avec moi, je termine en disant, avec toute ma foi et mon espérance, Seigneur, je te fais confiance. Et parce que je te fais confiance, je vais avancer en paix. Parce que je te fais confiance, je vais vivre dans l'espérance. Parce que je te fais confiance, je sais que tu prends déjà soin de tout. Amen. Seigneur mon Dieu, Père d'infinie bonté et de compassion, en cet instant de silence et de communion avec toi, après t'avoir remercié,
après m'être abandonné dans la confession, t'avoir supplié pour la sagesse, la protection et la direction, et avoir réaffirmé ma foi au milieu des afflictions, je viens maintenant, le cœur ouvert, dans l'intercession. Car, Seigneur, je ne peux regarder cette journée sans penser à ceux qui souffrent, à ceux qui pleurent, à ceux qui sont accablés sous le poids de la douleur et de la solitude. Je ne peux lever les yeux vers le ciel sans crier pour ceux qui ne te connaissent pas encore, qui errent perdus, qui vivent comme des brebis sans berger. Ô Dieu de miséricorde, aujourd'hui je te prie humblement, incline ton oreille aux cris que j'élève pour tous les nécessiteux. Pour ceux qui, en ce moment, ressentent le vide de la faim, l'angoisse de la misère, l'humiliation du manque de ressources, l'incertitude du lendemain. Seigneur, pourvois. Tu es le Dieu qui donne le pain aux affamés, qui fait jaillir des sources dans le désert, qui fait pleuvoir la manne du ciel, qui multiplie le peu dans les mains de ceux qui se confient en toi. Répands ta provision sur les foyers démunis, sur les tables vides, sur les mains qui ne savent plus vers qui se tourner. Qu'ils voient, Seigneur, que ton amour se manifeste par l'aide qui arrive, par la porte qui s'ouvre, par la bénédiction inattendue. Je crie aussi vers toi, Seigneur, pour les malades. Père bien-aimé, ils sont si nombreux en ce moment sur des lits de douleur. Tant luttent contre des maladies du corps et de l'âme. Tant voient leur force les quitter, les jours devenir longs et les nuits encore plus sombres. Ô Seigneur, tu es le Dieu qui guérit. Tu es celui qui ouvrait les yeux des aveugles, faisait marcher les boiteux, purifiait les lépreux, ressuscitait les morts. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées, c'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Ésaïe 53:4. Que ton toucher atteigne maintenant chaque malade, Seigneur. Que ta main puissante apporte soulagement, restauration, force renouvelée. Que ton Saint-Esprit soit baume sur la chair meurtrie, consolation sur l'esprit accablé, espérance sur le cœur fatigué. Père d'amour, je n'oublie pas ce matin ceux qui sont en deuil. Combien, Seigneur, ont ouvert les yeux aujourd'hui et ont réalisé qu'un être cher n'était plus à leur côté. Combien ressentent le silence de l'absence, le vide que laisse la mort, la douleur aiguë du manque. Seigneur, visite ces cœurs par ta paix. Tu es le Dieu de toute consolation. Tu es celui qui recueille chaque larme, qui essuie les yeux de ceux qui pleurent, qui soutient ceux qui sont sur le point de tomber. Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. Matthieu 5:4. Que ta promesse s'accomplisse aujourd'hui, Seigneur. Que ta présence comble le vide. Que ton étreinte invisible enveloppe ceux qui portent maintenant le poids du deuil. Qu'ils trouvent en toi l'espérance de l'éternité, la certitude qu'en Christ, la mort n'a pas le dernier mot. Ô Dieu mon Père, aujourd'hui je te supplie aussi pour ceux qui marchent perdus, sans direction, sans lumière, sans espérance, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour ceux qui se sont éloignés de toi, pour ceux qui ont endurci leur cœur, qui ont été trompés par les illusions du monde, qui vivent asservis par le péché, les culpabilités, les vices. Seigneur, atteins ces âmes par ta grâce puissante. Tu es le bon berger qui laisse les 99 pour aller chercher celle qui est perdue. Tu es le Père qui court à la rencontre du Fils prodigue. Tu es le Dieu qui appelle, qui pardonne, qui restaure. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Luc 19:10. Que, aujourd'hui Seigneur, le salut entre dans de nombreux foyers, dans de nombreux cœurs. Que ton Saint-Esprit convainque de péché, de justice et de jugement et conduise au repentir, à la foi, à la vie nouvelle qui n'existe qu'en toi. Seigneur, je te demande aussi pour ceux qui, en ce jour, affrontent des combats secrets. Combien, Seigneur, sourient extérieurement, mais pleurent intérieurement. Combien marchent à nos côtés et nous ne voyons même pas la bataille qu'ils livrent dans leur âme. Combien sont au bord de renoncer, fatigués de lutter, prêts à abandonner. Ô Dieu de compassion, visite ces cœurs. Donne-leur un signe de ton amour. Étends ta main et relève celui qui est tombé.
Murmure des paroles de vie à l'oreille de celui qui n'a plus la force de prier. Ravive la flamme de l'espérance dans la poitrine de celui qui ressent le froid du désespoir. Qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls, que tu les vois, les entends, les aimes et ne les abandonnes jamais. Père de lumière, j'intercède ce matin pour les affligés des nations, pour ceux qui vivent au milieu de la guerre, des persécutions, de l'injustice, pour les réfugiés, pour les prisonniers des causes justes, pour ceux qui crient pour la liberté, la paix, la dignité. Seigneur, tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Rien n'échappe à ton autorité. Viens, Seigneur, par ton bras puissant, et relève ceux qui ont été abattus. Étends ta justice sur les peuples. Répands ta paix là où règne la haine. Apporte la réconciliation là où il y a division. Renverse les murs des préjugés, de l'intolérance, de la violence. Que ton nom soit exalté parmi les nations. Que ton amour touche les cœurs les plus endurcis. Que ton règne de justice et de paix se manifeste sur la terre. Seigneur, j'intercède pour ceux qui sont en prison, non seulement les prisons faites de murs et de barreaux, mais les prisons de l'âme, prisonniers de la peur, de la culpabilité, du passé, du péché. Libère, Seigneur. Tu es le Dieu qui brise les chaînes, qui ouvre les portes, qui rend libres les captifs. Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Jean 8, 36. Que, aujourd'hui, il y ait délivrance. Que, aujourd'hui, il y ait un nouveau départ. Que, aujourd'hui, il y ait renaissance pour beaucoup qui se croyaient perdus à jamais. Père bien-aimé, je te prie pour tous ceux qui servent dans le soin des nécessiteux. Médecins, infirmiers, bénévoles, pasteurs, missionnaires, assistants sociaux, enseignants, responsables communautaires. Donne-leur force, sagesse, compassion. Que leurs mains soient le prolongement des tiennes. Que leurs paroles soient l'écho de ta voix. Que leurs actions soient le reflet de ton cœur. Et qu'eux-mêmes soient fortifiés, renouvelés, protégés, pour qu'ils puissent continuer d'être des instruments de ta grâce dans ce monde si dépourvu du véritable amour. Seigneur, apprends-moi à ne pas être indifférente à la souffrance d'autrui. Que ma prière se transforme en action. Que je sache tendre la main à celui qui en a besoin. Partager le pain avec celui qui a faim. Dire un mot d'encouragement à celui qui est tombé. Être la réponse aux cris de quelqu'un. Donne-moi la sensibilité de voir au-delà de moi, au-delà de mon monde, au-delà de mes douleurs. Donne-moi la générosité d'aimer comme tu aimes, de servir comme tu sers, de donner comme tu donnes. Père éternel, écoute cette prière d'intercession et réponds selon ta miséricorde. Que ton nom soit glorifié dans la guérison du malade, dans le salut du perdu, dans la consolation de l'affligé, dans la provision du nécessiteux. Que ton amour soit vu, ressenti, vécu par tous ceux pour qui je crie ce matin. Et qu'à la fin de cette journée, de nombreux cœurs se prosternent devant toi pour dire « Grand est l'Éternel et digne de louange, sa grandeur est insondable ». Psaume 145, 3. Seigneur, merci, car je sais que tu entends la prière de ton peuple. Merci, car je sais que rien n'est impossible pour toi. Merci, car je sais que ton amour est plus fort que la mort, plus fort que la douleur, plus fort que toute barrière. Merci, car même quand je ne vois pas, tu agis. Merci, car même quand je ne comprends pas, tu as le contrôle. Merci, car ta grâce suffit. Ta miséricorde est infinie, ta bonté dure à toujours. Que cette intercession monte vers ton trône comme un encens agréable. Qu'elle soit agréable à ton cœur. Qu'elle trouve tes oreilles attentives et ton bras étendu. Et que je vive aujourd'hui comme celui qui croit au pouvoir de la prière et au pouvoir du Dieu à qui je prie. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon Seigneur, mon intercesseur éternel, je prie et je crois. Amen. Père bien-aimé, Seigneur des cieux et de la terre, Dieu éternel et souverain, en ce moment où mon cœur t'a déjà offert des actions de grâce, des confessions, des supplications et des intercessions, je viens maintenant courber mon âme en louange devant toi, car tu es digne, Seigneur, digne de tout honneur, de toute gloire, de toute adoration.
digne d'être exalté par les lèvres et plus encore par le cœur. Digne que toute ma vie soit un chant de gratitude et de révérence à ton saint nom. Ô Seigneur, en contemplant le matin qui se lève, je vois ta gloire reflétée dans chaque détail de la création. Le ciel teinté d'or et de rose, la brise légère qui caresse la peau, le chant des oiseaux qui rompt le silence de l'aube, tout me parle de toi, tout me montre ta grandeur, ta puissance, ta sagesse infinie. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19:2. Comment ne pas te louer, Seigneur, quand je vois que tout l'univers est un témoignage vivant de ta majesté? Je te loue, Père, car ton soin est inscrit dans les grandes choses comme dans les petites, dans ce qui est grandiose comme dans ce qui passe inaperçu aux yeux pressés. Le soleil qui se lève avec précision, réchauffant la terre et soutenant la vie, le cycle des saisons qui renouvelle la face du monde, la pluie qui arrose les champs, le vent qui disperse les graines, le parfum des fleurs qui ornent les jardins, tout m'invite à t'adorer. Chaque feuille qui bouge au vent, chaque étoile qui brille dans l'immensité de la nuit, chaque goutte de rosée sur l'herbe proclame: le Seigneur est Dieu, le Seigneur est Créateur, le Seigneur règne sur tout. Seigneur, qu'il est merveilleux de voir que ta puissance se révèle dans l'immensité du firmament et en même temps dans les détails presque invisibles. Tu es le Dieu des montagnes majestueuses, des océans profonds, des déserts immenses. Mais tu es aussi le Dieu de l'oiseau qui bâtit son nid caché, de la fourmi qui travaille en silence, de la petite fleur qui éclot entre les pierres. Rien n'échappe à ton regard, rien n'est hors de ta portée. Tout a été créé par lui et pour lui. Il est avant toute chose, et tout subsiste en lui. Colossiens 1, 16, 17. Je te loue, Père, car ta création n'est pas seulement belle, elle est vivante. Elle nous parle de toi, elle révèle ton caractère, elle nous enseigne ta perfection, ton ordre, ta bonté. Le lever et le coucher du soleil me rappellent ta fidélité qui ne faillit jamais. La mer qui s'arrête là où tu l'as ordonnée me parle de ta souveraineté. Le ciel étoilé me fait penser à ton infinité, à ton éternité, à ta grandeur que je ne peux mesurer. Et pourtant, Seigneur, tu me vois, tu me connais, tu m'aimes. Comment ne pas te louer de tout mon être? Seigneur, ce matin je veux lever mes yeux et mon cœur pour te glorifier pour les bénédictions invisibles du quotidien, pour tout ce qui se répète jour après jour et que je néglige souvent, l'air que je respire, le battement de mon cœur, la chaleur du soleil, la lumière du jour, l'eau pure qui étanche la soif, la nourriture qui nourrit le corps, l'abri qui me protège de la tempête. Tout cela est don de toi, Seigneur. Tout cela est expression de ton soin aimant. Et pour tout cela, je te bénis, je t'exalte, je t'adore. Je te loue, Père, car ta main est sur chaque détail de mon existence. Chaque pas que je fais, chaque parole que je prononce, chaque pensée que j'ai, chaque respiration qui entre dans mes poumons n'existe que parce que tu le permets, parce que tu soutiens, parce que tu prends soin. Car en lui nous avons la vie, le mouvement et l'être. Acte 17, 28. Que cette vérité ne me quitte jamais, Seigneur. Que je vive conscient de dépendre de toi pour tout. Que je marche aujourd'hui avec des yeux ouverts pour te voir dans chaque petite bénédiction, dans chaque grande merveille. Père de gloire, je te glorifie pour tes œuvres que les yeux voient, mais aussi pour celles que les yeux ne perçoivent pas. Je te loue pour l'amour qui m'entoure, pour la paix que tu verses dans mon âme, pour la grâce qui me pardonne, pour l'espérance qui renaît en moi quand le découragement menace. Je te glorifie pour les portes que tu ouvres et pour celles que tu fermes, car je sais que dans tout cela agit ton soin parfait. Je te loue pour les chemins droits et pour les vallées, car je sais que partout ta présence m'accompagne. Seigneur, apprends-moi à être un adorateur en esprit et en vérité. Que ma louange ne soit pas seulement sur mes lèvres, mais dans ma vie, dans mes actes, dans mes choix. Que je sache te louer quand tout va bien, mais aussi quand les nuages assombrissent le ciel. Que je sache t'exalter quand mon cœur déborde de joie, mais aussi quand il se serre dans la douleur. Car tu es digne en tout temps, Seigneur.
digne aux jours de fête et aux jours de deuil, digne dans les moments de victoire et dans les moments de lutte. Ô Dieu, qu'il est précieux de pouvoir commencer la journée ainsi, en te louant, en te contemplant, en reconnaissant ta grandeur et ton amour. Que mon cœur reste en adoration tout au long du chemin, que je te glorifie par mon travail, par mes paroles, par mon silence, par mes pensées, par mes gestes. Que chaque détail de ma vie soit un hymne à ton nom. Que les autres, en me regardant, voient dans ma vie le reflet de ta gloire, la lumière de ton visage, l'éclat de ta présence. Père, je t'exalte pour les merveilles que tu as déjà accomplies dans mon histoire, pour les bénédictions que tu as versées, pour les miracles que tu as opérés, pour les délivrances que tu as accordées. Je te glorifie pour ce que tu fais maintenant, même dans ce que je ne vois pas, même dans ce que je ne comprends pas. Et je te loue d'avance pour les œuvres que tu feras encore, car je sais que tu es fidèle et que ta bonté n'a pas de fin. Grand est le Seigneur et digne de louange, sa grandeur est insondable. Psaume 145, 3. Seigneur, en contemplant la création et toutes tes œuvres, je me sens petit, mais en même temps profondément aimé, car le même Dieu qui a créé l'univers est le Dieu qui m'appelle par mon nom, qui connaît mes pensées, qui entend ma prière. Le Dieu qui revêt les lits des champs d'un éclat plus grand que celui de Salomon, et le Dieu qui prend soin de moi dans chaque détail. Le Dieu qui soutient les cieux et la terre est le même qui soutient ma vie avec amour et grâce. Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas t'adorer de tout mon être, Père de lumière? Que ce matin je puisse sortir à la rencontre de la création avec des yeux attentifs, un cœur sensible, une âme rendue en adoration. Que le chant des oiseaux me rappelle ta joie, que la fraîcheur du matin me parle de ton renouveau, que la chaleur du soleil m'enveloppe de ta présence, que le vent léger m'entoure de ton esprit, que chaque couleur, chaque son, chaque parfum, chaque forme, tout, absolument tout, soit une invitation à te glorifier. Seigneur, reçois ma louange ce matin. Reçois cette prière comme un encens agréable devant ton trône. Qu'elle soit agréable à ton cœur. Qu'elle monte au ciel comme un chant d'adoration d'un fils qui t'aime, qui te cherche, qui te reconnaît comme le Dieu de toute gloire. Et que ma vie en ce jour soit un hymne qui résonne parmi les hommes, afin que d'autres aussi lèvent les yeux et contemplent ta grandeur. Je termine ce moment de prière en disant « Béni sois-tu, Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, Seigneur de ma vie, raison de ma louange. Tu es digne, tu es saint, tu es merveilleux. Que tout mon être te glorifie aujourd'hui et à jamais. Amen. Seigneur mon Dieu, Père saint et fidèle, en cet instant précieux de communion avec toi, je viens une fois de plus avec un cœur entièrement soumis, une âme ouverte et toute ma faiblesse exposée devant ta grandeur. Je t'ai déjà remercié, je t'ai déjà exalté, j'ai déjà supplié pour tant de personnes et intercédé pour les nécessiteux. Maintenant, ô Père, je veux te prier avec toute sincérité et humilité. Fortifie-moi, Seigneur. Fortifie mon esprit afin que je résiste aux tentations, afin que je demeure intègre et fidèle tout au long de ce jour que tu m'as accordé dans ta grâce. Seigneur, tu connais mon cœur mieux que moi-même. Tu sais les combats que je mène au-dedans de moi. Tu vois les faiblesses que j'essaie souvent de cacher, les penchants de ma nature, les brèches qui existent encore dans mon âme. Rien n'est caché à tes yeux. C'est pourquoi, Père, je te supplie, couvre-moi de ta grâce, revêt-moi de ta force, soutiens-moi de ta main puissante, car seul je ne peux rien, seul je n'y arriverai pas. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. Psaume 118, 14. Que cette vérité s'accomplisse en moi aujourd'hui, Seigneur. Que je vive dans la dépendance de ta puissance et de ta fidélité. Père bien-aimé, les tentations se présentent souvent de manière subtile. Elles se déguisent en choix inoffensifs, en chemin facile, en raccourcis séduisants, en voix qui murmurent à l'oreille des promesses vaines. Elles viennent dans les paroles qu'il ne faudrait pas prononcer, dans les pensées qu'il ne faudrait pas nourrir, dans les désirs qu'il ne faudrait pas entretenir. C'est pourquoi je te demande, Seigneur,
Donne-moi du discernement. Donne-moi des yeux spirituels pour reconnaître le mensonge avant qu'il ne s'enracine. Donne-moi la sensibilité pour percevoir les pièges de l'ennemi avant que mes pas ne s'y prennent. Donne-moi la sagesse pour refuser le mal et choisir le bien, même lorsque cela exigera un renoncement, même lorsque cela coûtera des larmes. Seigneur, en ce jour, je veux revêtir l'armure que ta parole m'a enseignée, la ceinture de la vérité, pour marcher sans fausseté ni mensonge, la cuirasse de la justice, pour que mon cœur soit protégé du mal, le bouclier de la foi, pour éteindre les traits enflammés du malin, le casque du salut, pour que mon esprit demeure ferme dans l'espérance, l'épée de l'esprit, qui est ta parole vivante, pour combattre les batailles qui viendront, et les chaussures du zèle, pour annoncer l'évangile de paix, afin que chaque pas que je ferai soit en direction du bien et de la justice. Éphésiens 6, 13, 17. Aide-moi, Seigneur, à ne laisser aucune brèche. Aide-moi à veiller et à prier comme tu nous l'as enseigné, afin que je ne tombe pas dans la tentation. Matthieu 26, 41. Père de miséricorde, fortifie mon caractère pour que je garde mon intégrité dans toutes les situations de ce jour. Que ma parole soit oui, oui, non, non. Que je ne cède pas sous la pression, que je ne trahisse pas les valeurs que j'ai apprises en toi, que je ne m'éloigne pas de ta vérité pour plaire aux hommes ou obtenir un avantage. Que mon engagement envers toi soit au-dessus de tout autre intérêt, au-dessus de toute tentation, au-dessus de toute peur. Que je me souvienne, Seigneur, que les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. Psaume 34, 15. Et je veux être compté parmi les justes, non par mes mérites, mais parce que ton esprit me conduit sur le chemin de la droiture. Seigneur, aide-moi à être fidèle dans les petites choses, car c'est dans les petits choix que le caractère se forge, c'est dans les détails du quotidien que se révèle l'intégrité du cœur. Que je sois fidèle dans le regard, fidèle dans la parole, fidèle dans l'action, fidèle dans la pensée. Que je fuis toute apparence de mal. 1 Thessaloniciens 5, 22. Que mes intentions soient pures, mes paroles vraies, mes affaires honnêtes, mes relations loyales. Que ma vie soit transparente devant toi et devant les hommes, comme une lettre ouverte, comme une lumière qui ne se cache pas sous le boisseau, mais brille pour ta gloire. Matthieu 5, 16. Père d'amour, fortifie-moi afin que je sache dire non au péché et oui à ta volonté. Donne-moi du courage pour résister aux pressions du monde, pour ne pas me conformer aux standards de ce qui est passager et trompeur. Que je sois transformé par le renouvellement de mon intelligence, afin d'expérimenter la bonne, agréable et parfaite volonté de Dieu. Romains 12, 2. Donne-moi l'audace d'être différent, d'être le sel au milieu de ce qui a perdu sa saveur, d'être la lumière au milieu des ténèbres. Que je ne craigne pas d'être rejeté des hommes, car il est plus grand encore d'être accepté par toi. Seigneur, lorsque la tentation viendra déguisée en opportunité, lorsque le mal se présentera comme un chemin plus facile, lorsque l'erreur se fera passer pour quelque chose d'acceptable, rappelle-moi, ô Dieu, tes promesses. Rappelle-moi le prix payé à la croix pour que je sois libre. Rappelle-moi l'amour de ton Fils, qui a donné sa vie pour moi. Rappelle-moi que je suis appelé à être saint, comme tu es saint. 1 Pierre 1, 16. Et donne-moi la force de choisir ce qui te plaît. Père, aide-moi à veiller sur mes pensées, car c'est dans l'esprit que bien des combats commencent. Que mon esprit soit captif à Christ, que je rejette toute pensée qui m'éloigne de toi, que je nourrisse ce qui est vrai, noble, juste, pur, aimable, digne d'approbation, vertueux et digne de louange. Philippiens 4, 8. Que je ne permette pas au péché de trouver un terrain fertile dans mon imagination, mais que je remplisse mon esprit de ta parole et de ta vérité. Seigneur, revêt-moi de ta paix, pour que je ne cherche pas des raccourcis par crainte ou anxiété. Fortifie mon cœur, pour que je ne cède pas au désespoir lorsque le chemin semblera difficile. Soutiens-moi par l'espérance, pour que je ne cherche pas de réconfort là où il n'y en a pas. Donne-moi de me contenter de ce que tu m'accordes aujourd'hui, pour que je ne convoite pas ce qui ne m'appartient pas, que je n'envie pas ce que tu ne m'as pas donné, que je ne désire pas ce qui n'est pas dans ton plan pour moi. Père, que ma fidélité ne dépende pas des circonstances,
Que je sois fidèle dans l'abondance comme dans le manque, dans la santé comme dans la maladie, dans la joie comme dans la tristesse, dans la paix comme dans la tempête. Que ma fidélité soit comme la tienne, constante, inébranlable, immuable. Que mon oui envers toi soit pour toujours, que mon amour pour toi grandisse chaque jour, que mon engagement envers toi se renouvelle à chaque aurore. Et si, au cours de ce jour, ma force faiblit, si je trébuche en chemin, si le poids du combat m'abat, relève-moi de ta main. Ne permets pas que je demeure dans l'erreur, ne laisse pas le péché dominer sur moi. Donne-moi un repentir sincère, le désir de revenir, la soif de ta présence. Car je sais, Seigneur, que tu es le Dieu qui pardonne, qui restaure, qui relève, qui transforme. Père, je te rends grâce, car je sais que je ne suis pas seul dans ce combat. Tu es mon bouclier, tu es mon refuge, tu es ma force. Tu as promis d'être avec moi tous les jours jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Et je me confie en ta promesse. Je sais que je puis tout par celui qui me fortifie. Philippiens 4, 13. Je sais que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Je sais que ta grâce me suffit, car ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. C'est pourquoi, Seigneur, je termine cette prière par une déclaration de foi. En ce jour, par ta grâce, je résisterai au mal. Par ta force, je resterai fidèle. Par ton esprit, je marcherai dans la sainteté. Par ton amour, je vaincrai toute tentation. Et à la fin de la journée, lorsque le soleil se couchera, que je puisse de nouveau fléchir les genoux et dire « Seigneur, merci de m'avoir soutenu. Merci, car cela valait la peine de rester sur le chemin de la droiture. Merci, car ta présence a été mon plus grand trésor. Ainsi soit-il, Seigneur, pour ta gloire. Amen. Père bien-aimé, Seigneur de ma vie, Dieu de paix et de bonté infinie, en ce moment de recueillement et d'abandon, je viens à toi une fois de plus, avec un cœur assoiffé de ta présence et avide de ce que toi seul peux accorder. Après t'avoir loué, après t'avoir confessé mes faiblesses, après t'avoir supplié pour la force, la direction et la fidélité, je viens maintenant, Seigneur, te demander, accorde-moi ta paix. Non pas la paix que le monde promet et qui s'évanouit bien vite comme une brume, mais la paix qui vient de toi, la paix qui est le fruit de ta présence, la paix qui surpasse toute intelligence et qui garde le cœur et les pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 7. Seigneur, tu connais les inquiétudes de mon âme. Tu vois les peurs qui parfois cherchent à assombrir mon cœur. Tu sais les combats qui se livrent en moi, les voix qui tentent de voler ma sérénité, les tempêtes qui surgissent soudainement et menacent d'ébranler mon intérieur. Mais aujourd'hui, en ce matin que tu as créé, je viens déclarer que je veux me reposer en toi. Je veux me reposer dans tes bras d'amour. Je veux te remettre toutes mes préoccupations, toutes mes angoisses, tous mes fardeaux. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Me voici, Seigneur. Je te remets tout ce qui pèse sur mon âme. Reçois, Père, et donne-moi en retour ta paix. Ô Dieu de paix, enseigne-moi à faire taire mon cœur. Enseigne-moi à apaiser mes pensées. Enseigne-moi à faire taire mes peurs et à n'écouter que ta voix. Que les afflictions qui cherchent à s'élever en moi soient dissoutes par la certitude de ta présence. Que les doutes qui frappent à la porte de mon esprit soient dissipés par la lumière de ta vérité. Que les craintes qui tentent de s'installer en moi soient vaincues par ton amour parfait qui bannit toute crainte. 1 Jean 4, 18. Que mon cœur batte au rythme de ta volonté. Que mon âme respire ta paix. Que mon esprit s'enracine en toi comme l'arbre qui plonge ses racines dans la terre profonde pour rester ferme dans la tempête. Seigneur, donne-moi la sérénité pour affronter les tribulations qui pourraient se lever aujourd'hui. Que je ne désespère pas face aux difficultés. Que je ne perde pas espoir devant les défis. Que je ne me laisse pas dominer par l'angoisse face à l'imprévu. Apprends-moi à dire comme le psalmiste, « Je me couche et aussitôt je m'endors en paix. Car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. » Psaume 4, 9. Que cette paix m'accompagne non seulement au moment de me coucher, mais à chaque pas de la journée, dans chaque décision, dans chaque parole.
Que ma sérénité soit le témoignage du Dieu en qui je me confie, du Dieu qui habite en moi, du Dieu qui est plus grand que tout ce qui pourrait m'affliger. Père éternel, tu es le Dieu qui calme la mer d'un seul mot. Tu es le Dieu qui commande au vent de s'arrêter et il obéit. Tu es le Dieu qui transforme le désert en source et la terre aride en fontaine d'eau. Tu es le Dieu qui soutient l'univers et qui soutient aussi ma vie par ton amour. C'est pourquoi, Seigneur, je te supplie, apaise les tempêtes de mon âme, ordonne au tumulte de mon cœur de se taire, dis à mon agitation, arrête, et sache que je suis Dieu. Psaume 46, 11. Et je m'arrêterai, Seigneur, et je trouverai le repos en toi, et je découvrirai en toi la vraie paix, celle qu'on ne peut expliquer, celle qu'on ne comprend pas, celle qu'on ne peut qu'expérimenter dans ta présence. Ô Dieu, donne-moi la joie qui vient de ton esprit. Non pas la joie passagère que le monde offre, qui dépend des circonstances et qui disparaît au premier signe de difficulté. Donne-moi la vraie joie, celle qui jaillit du fond de l'âme, celle qui fleurit même dans la vallée de l'ombre de la mort, celle qui demeure même quand les larmes coulent. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Philippiens 4, 4. Que je me réjouisse en toi aujourd'hui. Que ma joie ne soit pas parce que tout va bien autour de moi, mais parce que tu es avec moi, parce que tu es mon salut, parce que tu es le Dieu de ma vie. Seigneur, quand la tristesse voudra habiter mon cœur, quand la mélancolie voudra s'installer, quand le découragement voudra m'envahir, rappelle-moi ton amour, rappelle-moi tes promesses, rappelle-moi ta fidélité, renouvelle en moi la joie du salut, renouvelle en moi l'allégresse d'être ton enfant. Renouvelle en moi le plaisir de marcher en ta présence. Que l'huile de joie remplace les cendres du deuil. Ésaïe 61, 3. Que le chant de louange remplace l'esprit abattu. Que l'espérance soit la note dominante de ma journée. Que la gratitude soit le chant qui berce mes pas. Père tendre, enseigne-moi à trouver la paix dans les détails du quotidien. Que je voie ta bonté dans la lumière du soleil, dans le parfum des fleurs, dans le sourire d'un frère, dans l'étreinte d'un ami, dans la nourriture sur ma table, dans l'eau qui étanche ma soif. Que j'apprenne à percevoir ton soin dans les petites choses et que cela remplisse mon cœur de paix. Que je sache dire comme David, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Psaume 23, 6. Et que, en voyant cette bonté, je me repose, je sois apaisé, je me réjouisse en toi. Seigneur, quand les voix du monde chercheront à me troubler, quand le bruit des soucis tentera d'étouffer ta voix, donne-moi des oreilles attentives à ton murmure. Donne-moi la sensibilité pour entendre ce que ton esprit dit à mon cœur. Que même au milieu du tumulte des responsabilités et des tâches, je sache trouver des moments de silence en ta présence. Que mon âme apprenne à se taire pour t'entendre, pour être guidée par toi, pour être consolée par toi. Que ta parole soit douce comme le miel pour mes lèvres et un rafraîchissement pour mon âme. Que ton esprit soit le vent léger qui renouvelle mes forces, qui relève ma tête, qui me fait avancer avec joie. Père, garde-moi des inquiétudes inutiles. Délivre-moi de l'anxiété qui n'ajoute rien. Aide-moi à vivre aujourd'hui, à me confier en ton soin pour demain, à te remettre ce qui dépasse mon contrôle. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce, faites connaître vos demandes à Dieu. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4, 6, 7. Que cette paix garde mon cœur aujourd'hui, Seigneur. Qu'elle soit le bouclier invisible qui protège mon esprit, qui garde mon cœur des inquiétudes, qui scelle mon âme dans ta présence. Seigneur, que la paix qui vient de toi soit ma force aujourd'hui, qu'elle me fasse artisan de paix là où il y a des conflits, qu'elle fasse de moi une réponse douce là où il y a des cris, qu'elle fasse de moi un phare de calme là où il y a la tempête, que ma présence apporte ta paix partout où je passe, que ceux qui me regardent voient ta paix reflétée sur mon visage, dans mes paroles, dans mes gestes, que je sois un instrument de ton shalom, de ta plénitude, de ton harmonie, de ton équilibre. Père bien-aimé, en ce jour qui commence, je me remets sous ta main puissante et je te prie.
Répands sur moi ta paix et ta joie. Remplis chaque espace de mon être de ta sérénité. Habite mon cœur et règne sur mes pensées. Que rien, absolument rien, ne vole ce que tu déverses en moi maintenant. Que la paix du Christ soit le juge dans mon cœur. Colossiens 3,15. Que la joie du Seigneur soit ma force. Néhémie 8,10. Que ton Saint-Esprit soit mon compagnon constant, ma source de rafraîchissement, mon motif de louange. Et à la fin de ce jour, quand je regarderai en arrière, que je puisse dire avec gratitude, Seigneur, merci parce que ta paix m'a gardé, ta joie m'a soutenu, ta sérénité m'a conduit. Et quand je me coucherai, que je me repose en paix, certain que tu étais avec moi, certain que tu es avec moi, certain que tu seras avec moi demain et toujours. Qu'il en soit ainsi, Seigneur, pour ta gloire. Amen. Seigneur mon Dieu, Père d'amour éternel, Père de lumière infinie, en ce moment sacré où je termine ma prière du matin, je viens à toi avec un cœur entièrement soumis et les yeux de mon âme tournés vers toi, pour réaffirmer devant ton saint trône le but suprême de ma vie, vivre pour ta gloire, accomplir la mission de l'Évangile et être lumière dans ce monde si assoiffé de ta vérité. Seigneur, me voici devant toi, comme ton enfant, comme ton serviteur, comme celui qui comprend que la plus grande dignité que je puisse avoir en ce monde est d'être appelé tien, de t'appartenir, d'être utilisé pour tes desseins éternels. Ô Dieu, tu es digne de toute ma vie, tu es digne de mes pensées, de mes paroles, de mes actes. Tu es digne que je te serve de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ma pensée et de toute ma force. Marc 12:30. Et c'est ce que je te demande, Seigneur, que ma journée d'aujourd'hui soit un témoignage vivant de qui tu es, que chacun de mes pas soit fait dans l'intention de te glorifier, que chacune de mes décisions soit prise à la lumière de ta parole, que chacun de mes gestes porte un peu de ton amour au monde, que ma vie soit comme un autel où tout ce que je fais soit une offrande agréable devant toi. Père Saint, je veux que mon existence serve à ton dessein suprême. Je veux que l'évangile du Christ, la bonne nouvelle de ton royaume, soit annoncée non seulement par mes lèvres, mais aussi par la manière dont je vis. Je veux, Seigneur, que ma vie soit une lettre ouverte, lue et connue de tous les hommes, 2 Corinthiens 3:2-3. Que ceux qui me regardent voient en moi ton amour, ta compassion, ta miséricorde. Que je sois un instrument entre tes mains pour porter la lumière là où il y a des ténèbres, la paix là où il y a des conflits, l'espérance là où règne le désespoir. Que je sois la réponse aux prières de ceux qui crient vers toi pour le secours, le réconfort, la direction. Seigneur, mets dans mon cœur un sentiment renouvelé de mission. Ne permets pas que je vive pour moi-même, pour mes intérêts, pour mes désirs passagers. Donne-moi, Seigneur, une passion pour les âmes qui ne te connaissent pas encore, pour les cœurs qui n'ont pas encore goûté à ton amour, pour les vies qui marchent sans but, sans paix, sans salut. Que je sois comme le bon Samaritain, qui s'est ému de compassion, qui s'est approché, qui a tendu la main. Que je sois comme ce serviteur fidèle qui n'a pas enfoui le talent mais l'a fait fructifier pour ton royaume. Que je sois comme la ville située sur une montagne, qui ne peut être cachée, et dont la lumière guide ceux qui marchent dans la nuit. Père bien-aimé, aide-moi à me souvenir à chaque instant que je suis dans ce monde avec un seul but, être lumière. Vous êtes la lumière du monde. Matthieu 5,14. Telle est ta parole, tel est ton ordre, telle est ta mission pour moi. Que je ne fuis pas cette responsabilité, que je ne me cache pas lorsque le monde a besoin de la lumière que tu as allumée en moi. Que je n'ai pas honte de l'Évangile, car je sais que c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Romains 1,16. Que je vive d'une manière telle que les autres soient amenés à te glorifier. Que mes œuvres pointent vers toi, que ma vie exalte ton nom, que mes attitudes prêchent l'Évangile là où les mots n'arrivent pas. Seigneur, tout au long de cette journée, place devant moi des occasions de te servir, de te proclamer, d'être le reflet de ton amour. Ouvre mes yeux pour voir la douleur cachée de mon prochain. Ouvre mes oreilles pour entendre les cris silencieux de ceux qui souffrent. Ouvre mes mains pour partager ce que j'ai. Ouvre mon cœur pour accueillir ceux qui sont blessés. Et donne-moi l'audace de parler de ton amour, de témoigner de ta bonté, de proclamer ta vérité. Que je ne craigne pas le rejet,
que je ne craigne pas le jugement des hommes, que je ne craigne pas les conséquences, mais que je ne craigne qu'une chose, manquer le but de te glorifier. Ô Dieu, toi qui m'as appelé des ténèbres à ta merveilleuse lumière, 1 Pierre 2,9, fais de moi un instrument de transformation dans ce monde. Que ma présence porte ta présence, que mon toucher apporte ton réconfort, que ma voix porte ton message, que ma vie porte ton évangile. Seigneur, je veux être tien en tout. Je veux être un canal de ta grâce, la voix de ta vérité, le reflet de ta gloire. Et parce que je sais qu'en moi-même je n'ai pas la force d'accomplir cela, parce que je sais que seul je ne peux remplir une si haute mission, je te supplie, viens, Saint-Esprit de Dieu, viens sur moi ce matin, viens habiter en moi, viens diriger mon être, viens prendre le gouvernement de ma vie, remplis-moi de ta puissance, de ta sagesse, de ton courage. Donne-moi le discernement pour choisir ce qui te plaît. Donne-moi la sensibilité d'entendre ta voix. Donne-moi la douceur d'être un pont de paix. Donne-moi la fermeté de rester dans la vérité. Donne-moi l'amour de servir sans attendre en retour, de me donner sans réserve, de pardonner comme j'ai été pardonné. Saint-Esprit, souffle sur moi comme un vent impétueux et renouvelle en moi la passion pour ton œuvre. Remplis mon cœur de ferveur, mes lèvres de louange, mes mains de service, mes pieds de promptitude pour l'évangile de paix. Éphésiens 6,15. Guide-moi sur les chemins du Seigneur. Qu'il n'y ait pas de détour sur ma route, qu'il n'y ait pas d'hésitation dans mon engagement, qu'il n'y ait pas de doute dans ma mission. Que je marche conduit par toi, fortifié par toi, oint par toi. Saint-Esprit, fais de moi un instrument vivant de ton action. Que là où je passe il y ait vie, lumière, renouveau. Que mes paroles soient pleines de sagesse. Que mes actes soient marqués par la vérité. Que ma présence porte la paix. Conduis-moi tout au long de cette journée, Esprit de Dieu. Dirige mes pensées, mes intentions, mes projets. Préserve-moi de la tromperie. Protège-moi du mal. Fortifie-moi dans la tentation. Que je ne marche pas selon la chair, mais selon l'esprit. Que je ne vive pas pour moi, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour moi. 2 Corinthiens 5,15. Père éternel, en terminant cette prière, je déclare devant les cieux et la terre, devant les hommes et les anges, devant toi et moi-même, je veux vivre pour ta gloire. Je veux accomplir le dessein pour lequel tu m'as créé. Je veux être lumière dans le monde, celle de la terre, témoin de ton amour. Je veux te servir avec joie, t'obéir avec promptitude, t'adorer de tout mon être. Que ma vie soit un autel de louange, que mon cœur soit un trône pour ton esprit, que mon chemin soit tracé par tes mains. Seigneur, reçois cette prière comme l'expression de mon abandon. Reçois ce jour comme l'offrande de mon amour. Reçois ma vie comme l'instrument de ta volonté. Et qu'à la fin de ce jour, lorsque le soleil se couchera et que la nuit tombera, je puisse regarder en arrière et dire avec reconnaissance, Seigneur, j'ai vécu pour ta gloire. J'ai annoncé ton évangile. J'ai été lumière dans le monde. J'ai accompli, par ta grâce, le dessein de ce jour. Qu'il en soit ainsi, Seigneur. Qu'il en soit ainsi. Au nom de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, mon Sauveur et Seigneur, et dans la puissance et l'onction du Saint-Esprit, qui me guide, me fortifie et me conduit. Amen.